Nataraki, nagaget, ada diskarte ti biyag, ken nasayaat nga makitungtungot iti tao. Kumusta PNU ones? Naimbag nga bigat kinyayo amin. Shock ni Garcel Lemon hampuy ladaran, kagudwa Ilocano, ken may sa katutubong Ifugao. Nagaduag taktaka kasano-kano isuna nagbalin nga Ifugao. Iti istorya na ket naala na kiniinana ay dara iti maysa nga Ifugao ken kagudwa nga Ilocano met kini amana. Agdawin iti 21 iti sumarsaruno nga bulan iti Agosto 31. Isuna ket taga-Ambatali Ramon Isabela, the home of Magatam ken Tilapia Festival. Ket ko, agbalin nga maestro. Tano may kakdagi jay ubeng, anasayaat ken natibkera pundasyon ti biag atoy ket edukasyon. Gayem iti ili ken aktibo nga estudyante may santo nga maestro tunudumting nga aldaw. Napaladnak nga makasirrek ito'y pamantasang normal iti Pilipinas inig amyanan. May pabilang ang may sa Filipino Major, batch iti 2 BFE sa diri. Estudyante nga da puso ken malasakit ti tao, patpatunayan na nga awan imposible no kayatim nga mangyari.